Kawan, salah satu tindakan menantang maut adalah oleng. Apakah mencari sensasi dengan cara oleng itu sepadan dengan resikonya? Kawan, berlalu lintas itu bukan acara kontes. Ketangkasan, kecepatan, dan kontes itu tempatnya di sirkuit, kawan. Berkendara di jalan raya bukanlah permainan. Bukan siapa cepat dia yang hebat. Bukan pula siapa yang muda dan siapa yang tua. Kawan, berlalu lintas yang baik itu adalah siapa yang punya etika dan siapa yang mematuhi tata tertib lalu lintas. Mari kita berkendara dan mengemudi dengan cerdas. Karena kecelakaan lalu lintas terjadi itu bukan tanpa sebab. Mari kita awali dari diri sendiri. Patuhi peraturan lalu lintas, punyai etika dalam berkendara. Semoga Kamsel Tipcarlantas dapat tercapai. Karena safety riding, maka terciptalah road safety. Jadikan keselamatan sebagai kebutuhan. Salam pengemudi profesional, Mitra Polri.